Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg suav dlawg nyob txhua lub teb chaws na, nyob thoob qab ntuj, nyob thoob plaws qhov txhua qhov chaw thiab le kws cov teb chaws thiab muaj peb cov Hmoob nyob. Hnub no yog hnub tim 27 na, lub 10 hli ntuj 2025. Kuv yuav lug tham ib nyuag qhov kev paub has txug peb tej kev cai, kev cai Hmoob has txug tej kev cai laug thaum u na yom. Tes xab maim no peb cov hluas ces peb tsis paub lawm, tab sis tas le kws cov laug qha peb mas txuj kev txuj cai, kev mus noj mus haus, mas kuv qha rua cov hluas na, muaj ib txha cov laug kuv tsis has lawm, tab sis cov hluas muaj ib txha cov hluas puab tsis paub. Cov hluas no tes ua li has muaj tej tug yeej tsis paub lawm na, ho tej txhua coob ces yeej paub lawm. Tab sis yog kuv has no tes kuv tham tes ib txha tsis nkag sab tes ib txha tes yog kuv sab miv hab yog kuv qas dlub no hab yom. Tab sis mas nwg tsis yog li ntawd, kuv tsis yog qas dlub tab sis mas kuv tsuas pav txuj kev txuj cai rua peb cov hluas has tas peb yog li cas, peb xyum li cas, peb txhad tas yog peb paub kev paub cai na yom. Mas kuv xav tham li ntawd na. Cov paub lawm ces tsis noog los tsis ua caag, tab sis kuv has cov hluas tsis tau paub xwb. Kuv tham ib nyuag nqe lug li ntawd. Npaj ib ces kuv has txug lub peb kwv tij neej tsa peb ntuj thaum u tej laug ib txhis coj noj coj ua yav taag lug moog. Piv tas koj mus ua qhua no xav yom na, mas yog zag no yog puab muaj, puab tuaj hu yug mus noj mov no tes yog tas yog yug, puab yeej tog yug mus txug mam li, puab koj mus txug ncua es puab yeej tog qhov rawv yug mus txug mam noj no tes yug mus txug yug kuj noj kom tsau hab mas na. Tab sis yog koj mus txug koj mus phoom tsum xwb no tes luag tub noj luag taag, luag tsuas lam hu koj kev cai xwb na yom. Koj mus txug luag tub noj luag taag lawm tes koj mus phoom tsum xwb tes haus peb dlaa dlej xwb na. Haus peb dlaa dlej xwb tes tso dlav no, peb tsis noj li os. Qha rua cov hluas li ntawd na. Cov laug mas paub lawm kuv tsis has na, tab sis kuv has cov hluas, es cov thib tseem paub tseem mus kawm tseem mus ua qhua na na. Tsis taag li ntawd, kev ua neeb ua yaig, kev ua tshoob ua kug los ib yam. Peb mus noj mus haus yog zag no yog pluag miv xwb ne, puab tua nyuas qab nyuas npua miv aiv xwb no tes yog tsawg, tsawg tsawg no tes tsis txhob tas ib sij dlav ntxuag sij dlav ntxuag tes tuab plag muab taig ntxuag noj taag li, noj taig noj taag ncav taig tid li no tes txhais tau tas yog yug tsis paub cai no na. Tiam sis yog pluag luj, yog tug nyuj tug twm lawm los yog luag ib npaj ib tug npua luj yeej pluag luj lawm no tes noj los tsis ua caag mas na. Tiam sis yog pluag miv xwb no tes peb muab noj taag dlu lug tes txaj muag hab yom. Nws zoo li ntawd. Tes tseem ceeb tshaj plawg tes yog peb txuj kev paub cai na. Txuj kev paub cai ces nws zoo li ntawd yom. Ho tsis taag li ntawd, kev mus noj mus haus koj mus ua qhua rua ib lub tsev twg yug tej txheeb tej ze puab tua ib tug npua rua yug noj los ib tug qab rua yug noj, koj tsum sawv tsees ua puab tsaug. Koj ua tsaug tes piv tas tua tus qab tes koj tsuas ua tsaug tas tus yawm yij vom tus txiv dlaab vom lawv koj tsuas has tas ua tsaug na tsis ca le, koj ua yawm yij mog kuv ua txiv dlaab tuaj, meb tsam npaj npaj muab qab lug tua noj. Tus qab los koj tas tus qab, tus npua los koj tas tus npua na. Muab tus, meb tsam siv tsaj siv txhuv, tsam ua ib pluag rua kuv noj na, tuaj ua chaw tab kaum meb zom lem meb xwb os. Tsam muaj chaw siv tsis pum qab muab na, es ua meb tsaug ntau ntau na. Meb tsam xam muaj kuv meb tsam ua ib pluag mov kuv noj hab ua meb tsaug. Koj sawv ua tsaug los xwb tes tau lawm nyob ntawm peb teb chaws no tab sis mas mus rua lwm lub teb chaws puab ua txawv hab na li ntawd na. Mus rua lwm lub teb chaws kuv pum mus sab Xam Nwm mas puab tseem ua txwm yim lais rua tod ib yam li ua tsaug tshoob li na. Ho sab Mws Moj mas puab tseem ua txawv tshaj peb sab Xiav Khuam no hab na. Mas nws zoo li ntawd ces peb txuj kev ua tsaug mas nyias muaj nyias, luag tej laug tas rab teb tsaa txuj na. Mas txuj kev ua tsaug koj tsum nav thwm luag, puab ua rau mov yug noj lawm, tua tus qab los tus npua los yog tsuas yug noj lawm tes koj tau ua puab tsaug. Tsis yog tas koj ca le khaws dlav noj luag tsis tau. Mas nws zoo li ntawd. Tsis tas li ntawd, qhov no mas kuv has rua cov hluas tseem nyav xyum xwb na, cov laug mas paub lawm kuv tsis has na. Mas suav dlawg nkag sab li ntawd. Ho kev moog noj, moog ua qhua, koj tsis yog tas koj yuav noj ua kom koj tsau npo li koj noj tom tsev na. Koj tsuas noj tha mab das, tau nyog ces tso dlav xwb. Tsis yog tas koj yuav xa ua nws, xa ua cov tswv tsev mas pauj tsis taug yus hlo, nws tsis yog li ntawd na, mus ua qhua na. Koj yuav tsum noj tha mab das xwb, koj tso dlav xub xub phaj xwb. Ho tsis tas li ntawd koj nqu koj tsum muab tes thaiv qhov ncauj tig ib sab. Lwm vaj koj sawv, koj tso dlav mas koj tseem tas, mej mam noj nawb, no ntag. Mas puab tas, o, noj tag mas, tsau lawm lauj no tes koj sawv, kuv sawv txav tog mej noj nawb, tes puab tas, txav tog nyob tim koj no. Txuj kev txuj cai, kev cai Moob yog li ntawd na. Ho txuj kev ua tsaug, txuj kev mus ua qhua, tes nws zoo li ntawd. Ho has txug lwj ntawm kev, nws no tseem tshuav ntau qhov, tseem tshuav txug kev pluj kev tuag kev tshoob kev kug tej ntawd kuv tsis tau has na. Kuv tsuas has qhov nyuag kws mus ua qhua, puab tua qab tua npua yug noj, yug ua puab tsaug xwb. Hab qhov nyuag kws yug mus ua qhua yug paub kev cai xwb. Kuv tsuas qha qhov ntawd xwb. Tab sis tas li kuv kheev pum mas muaj lub puav zog li thaj tsam, tsua peb thaj tsam nuav mus tsua lwm lub zog, muaj tug yawm tes has ncaj ntag na, yeej noj tais ntxuag nuav tag tes ncav tais tid li ntag. Tes ua li has ntawd yeej xav ua cov saib zum zawg hab ntag. Tab sis mas ua li kws has ntawd yog pluag luj tes tsis luaj twg mas yog tua npua tua nyuj lawm ces lwm vaj yeej yuav taj laj lug yuav nqaj ntau lawm ntag tes tshe tus npua tsib rau cheej xya yim cheej ces noj tsis ua caag ntag. Tab sis mas yog puab ua tej nyuag, tej pluag nyuag me aiv kev cai xwb na yom, ces yug muab noj, nws noj los ces puab saib saib yug hab yom, ces txhais tau tas yug tsis paub cai no na. Mas txuj kev cai nuav tes tham los cov hluas cov laug mas paub lawm tej tshuav cov hluas. Ho tsis taag li ntawd koj moog txug luag lub tsev, cov ntsig Vaajtswv kuv tsis has na, kuv has cov peb tseem tuav kev cai qub. Koj moog txug ntawm lub qhov rooj mas koj tsum tas puab caiv no, mas puab tas tsis caiv lug tsev no mas koj mam lug. Tej thib tsam puab caiv tas hab ne, puab peb caiv lawm no los tej thib ua lov li ho na. Tsis yog tas txug ncua yuav xaav dlub lug rua tsev xwb na, tsis yog li hov na. Mas tham rua cov hluas li ntawd, cov hluas cov tsis paub na, mas xav tham cov lug no rua cov hluas ua kev kawm. Tes muab hais lus moog tes xab maim no cov hluas tsis paub li na, xoj coob coob tes tsis paub li lawm. Mas nws zoo li ntawd, txuj kev laug tes nws zoo li ntawd. Kev noj kev haus, kev moog lug, kev luag nab thwm yug, yug nab thwm luag, cov hluas no ib txhais hluas twb tsis tau paub li os. Nws zoo li ntawd. Mas kuv tham mus li ntawd rua kwv tij neej tsa suav dlawg, cov paub lawm kuv tsis has na, kuv has cov tsis paub xwb, has rua cov hluas xwb, cov laug mas paub taag lawm. Mas dlhau ntawd kev moog, kev cai laug na, kev cai laug koj yuav hu tug tsim nyog hu ua txiv ntxawm los koj hu txiv ntxawm, tug tsim nyog hu ua yawm laug los hu yawm laug, tug tsim nyog hu ua, lug Moob Dlawb mas txiv hlob na, tug tsim nyog hu txiv hlob los hu txiv hlob na yom. Tug hu ua nam tij los yuav tsum hu nam tij, tug hu nam ntxawm yuav tsum hu nam ntxawm, tug hu ua kwv koj yuav tsum ncu ntsoov tas hu ua kwv. Tus hu tub koj yuav tsum nco ntsoov tas yog tub. Tus hu ntxhais koj tsum tas nco ntsoov tas yog ntxhais. Muaj ib txha no tas kuv twb kheev pum na, muaj ib txha tias tus puj nyaj los nws tseem muab hu tuav npe no lauj. Ho tus txiv ntxawm los nws tseem hu tuav npe no na, mas kuv twb pum tus puav li na, tub tsev tuab neeg ntag. Kuv txha ywg tas, cas koj ua tsis txiv ntxawm koj tseem hu, koj tsis hu txiv ntxawm koj tseem hu tuav npe lawm? Nas hu kam li has, cia li hu laib lawm xwb. Tsis yog los, yog mas mej tsis tau paub los kuv tseem ywg li no rau na. Nws zoo li ntawd na. Ho tej tug na, tej tug yawm yij na, puag rawv luag tus muam na, tej txiv dlaab tseem muab hu tuav npe xwb no na, kuv twb pum tus puav li os. Kuv txhaj muab tshev tas, es koj nrug rawv puag tus muam pw cas koj mus hu tej txiv dlaab tuav npe li koj? Hi hi, nas hu kam lawm, yog nas hu kam li no hu swm no lawm ces cia li hu li no. Kuv tas, koj tus koj tsis tau paub cai, koj tsis tau paub kev cai. Koj yog tus yawm yij na, es tus txiv dlaab no txiv dlaab tag tag cas koj hu tuav npe ua tse? Ua no na kuv ywg ntau tus os, ces txhais tau tas cuag li kws kuv phem heev hab. Tab sis yog twb ua tsis yog kuv ywg hab. Kuv ywg lawm na, kuv ywg cov kws hu cov txiv dlaab tuav npe, yeej tsis hu ua txiv dlaab li ntag, hu tuav npe los xwb na. Kuv txhaj tas, yog hais lus li koj tes koj txhob nrug puab tus muam pw no li ho, kuv tshev no rau ces luag hu hej hab xwb. Mas nws zoo li ntawd na. Mas qhov no tes peb Moob mas tus coj li cas los muaj na. Txuj kev txuj cai no, tus paub kev paub cai paub tshaj plaws li lawm, tus nam tsis paub tes tsis paub li ntag na, has ncaj na. Tus txiv dlaab los tseem muab hu tuav npe, tus txiv ntxawm los tseem muab hu tuav npe, tus puj nyaj los tseem muab hu tuav npe. Lus Moob Dlawb mas phauj na yom, peb Moob Leeg mas nyaj no los nws tseem hu tuav npe hab xwb no na yom. Mas muab has lus mus tes tseem tshuav tus puav yeej tsis paub cai li na, peb Moob na. Nws zoo li ntawd na. Ho hab piv li kws tus kws muaj qhua tuaj es nws nyob hauv tsev na yom. Muaj tej tug tes nws tam qhua tes, muaj qhua tuaj tes noj mov lawm, noj mov tes qhua tseem noj tes nws twb tso nws dlav nws nqa ceg tsiv nws nroo zoov. Cov nuav los muaj tub si na. Peb ua neeg nyob, koj muaj qhua lawm koj tsum has tob qhua, rau tau rooj mov koj tsum dlaus dlej rau qhua ntxuav teg, muab phuam puab so taag koj mam coj puab lug nce rooj, coj puab nce rooj noj pauj puab, puab tso dlav taag, yus txhob puab noj taag yus mam li tso dlav ua qaab. No txhais yog na, kuv pum ib txha tes qhua tseem noj tes nws tso nws dlav tsiv nroo zoov li lawm. Tes tus nuav tes yeej tsis paub cai li hab no na. Tus ua li cas los muaj li, mas kuv xav tham los rau peb cov kwv tij neej tsa Moob suav dlawg. Tus txawj tus paub lawm kuv tsis has, kuv has cov tsis paub na. Tseem muaj ib co tsis paub li nuav na, kuv has dlawb paug na. Mas yog ncaj tseem tshuav ntau lawm, tsis paub li lauj. Tej tug tes koj mus txug ntawm qhov rooj twb tsis hu koj no hab lawm yog puas yog? Ho noj mov tes, tsis txhob koj li ntag lauj. Ib ntsis mas nws noj dlub ncab ces nws tso nws dlav nws lawm tawm nws tod li ntag, tsis xoom koj li ntag. Cov neeg zoo li nuav tes kuv txhais tau tas tus neeg tsis paub cai hab li ntawd, nws muab hlub lawm. Mas nws zoo li ntawd. Mas peb Moob tseem tshuav coob na. Kuv saib ces cov nyob tsuas tus mws ces cov tsis tshua paub cai coob na. Cov nyob tus mws cov muab hlub ua khwv khwv na, es tsis tshua pauj qhua na. Cov nyob hu nroog ntawd, qhua tseem noj los nws tso dlav nws tsiv nws lawm tawm nraum zoov na. Kuv yeej pum lawm ntag. Es koj yuav mus coj nws xaim ua dab tsi li ntawd? Qhua tseem noj mov na, koj tsis tam qhua, koj tsis nrug qhua noj na, koj mus xwm tso koj dlav tsiv tawm nraum zoov na, tus neeg no tes tsis muaj laij, lwm hnub koj mus txug tom puab, puab ntawd pauj rau koj, koj puas txaj muag hab na, nws zoo li ntawd na. Tes li ntawd xwb, muaj tsib peb mam sib ntsib dua dlaim tshab na.